Ini adalah truk militer nuklir, kendaraan yang berisi rudal balistik nuklir antar benua yang memiliki jangkauan hingga 11.000 km. Ini adalah sprinkler tank truck, jenis kendaraan yang dilengkapi dengan sistem penyiraman air. Biasanya digunakan untuk menyiramkan air pada tanaman jalan kota. Ini adalah dust suppression truck atau truk penyiram debu, kendaraan khusus yang dilengkapi dengan sistem untuk menyebarkan air untuk mengurangi debu.
Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan.